Oras madamang dainang na hinaulungan di bagasan Kristus Jesus. Atong laut tumangihon ita tani di bata. Nagabijamita minggu hita imaat pen paduahon di tanggal 2 Desember 2024 martangi yang ma jumulo hita. Dame ni di bata na sumurung sian saluhut na roha. Mamangaramoti hati-hati ng pikiramuna di bagasan Kristus Jesus tuatai. Amin. Hatani di bata di hita di atpen padua honon dienet do sian Yesaya bidu 40 ayat sadaro di ayat 5 ujahama di hita saluhutna tapai huti hukma di rohatta. Apuli hamuma bangsoki ninna di batamuna. Hata apul madokamu turohani isi ni Jerusalem. Jala johon hamuma tunasida nunga marujung paruk kilonna ay nunga selese dosanai. Ay nunga di jalo siang tangan ni Jehovah silopit dua sikap ni saluhut dosana. Suara ni na jauh-jauh di halongonan pauli hamuma dalan di Jehovah patigor hamuma di adaran dalan balubung ni di batata. Ikon gohad do nasarura jala parejeton nasa dolok dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do na marnakok tuat. Jala gabe rura tanggurung ni dolok. Jadi patar mahamuliaon ni Jehovah. Jala sange nasa sibuk marnidasa. Ay pamangan ni Jehovah do madok ido sahana. Damang dainang ahado barita las ni roha nanaing begion ni halak natarate manang natarhurung atau na di penjara. Totu barita adiga tikina ibana bui malua manang haruar sian hurungan ido. Daido tutu danga dong jol mana marlas ni roha di bagasan hurungan. Kecuali namar losok ni roha mula-ulaon di dok rohana tabu ibana di leon mangan dohot minum. Hape nunga tardok ibana sahalak parjahat manang narapidana. Molojol mana normal dope ibana. Totu di tahi rohana do manangihon guarna di jo atik maon boi malua ibana jala marsaur dohot akka keluargana anak konna manang sudena tutu marsaur ibana dohot dongan saulaon manang sahutana. Jala totu marhamu baon ni rohama di dok rohana ibana. Dang pola pitor dau hita madok barita las ni rohai imana malua sian hurungan. Hola dileo perimisi manang potongan masa tahanan nunga tung marlas ni roha ibana disi. Ibana berusaha patu panadenggan berkelakon baik dodang mangalo uduk tu aturan boy do gabi nilai plus manang nilai tambahan asa dapotan ibana remisi manang potongan masa tahanan. Hiado piga-piga hali ami makubasi di lapas manang di penjara rupani di dok rohani basi pata we laos umbal gado hahomion ni habadiaon ni peribadahan disi maribako di bahuria kusuk do nasida ohom do nasida marede jaladak pola ni ida akajol mana marsi osoman di inganan permingguan ni do di namar husip-husip dotlan na asing tahe. Ay molo di bagas surungan datung nahya langsung di ida nang peadong piga-piga narapidana na jukat olo mamusa akadongan narupani alay molo ni ida do di bagasan permingguan parsauran nasida ditiki na di tempat peribadahan lapas boy do ni hilalasi hol ni rohani na deba narapidana manol soli dirina ut molo adong akka kesaksian rupani saya didok do naing marhumbaun nama au. Nah tapi nian deba saya dong doi daun sian tau tu tahun saya mula hulak doi bana masuk keluar sian penjarai. Nah deba
Jadi tu dos tu sido sa sitong nangulo ni hala Israel. Uju di ngulo na sida. Na di haolongi di watado bangsoi marulak-ulak. Alay sa itong do na sida mula hulak di pangalaho na inasogon ni rohan ni mata. Diramoti jala dileho doaka panurirang tu na sida. Pabotohon akka na hinasogon ni diwata. Doot akka ruhut-ruhut na hinalamohon ni rohan ni diwata. Alay bangsoi sahera na somar pinggol doot na somar mata. Dang marbinege doot na somar nida. Ujung na rodo rimas ni diwata manguhumi na sida. Gabi terbuang mana sida. Songon sada uhuman. Gabi hatoban do na sida. Di habuangan. Hajukadon na sida laos diakubi akka raja-raja. Nama mareta na sida do. Naso uduk tu akka na hinalamohon ni rohani di bata. Sukut-sukun damang nainang. Hiado ulaning bangso Israel di habuangan ni. Mamikiri manang marpakirimon. Taringot tumasa paruman ni di bata tu na sida. Di habuangan ni nagabisidong manang selese. Sukut-sukunon. Odo na naing tong pasaton na tuhita. Ay hita pe jojotad do madabu hita tu dosa. Gabi hatoban hita. Hatoban ni sibulis. Lupa do hita. Tunamanopa hita do sudena na pinatupana di ngolutta. Ya do ulaning tutu. Pakirimon di hita. Na tau malua do hita siyan paruhuman hamatean. Saliling-liling na. Ay upa ni dosa hamatean do. Hamatean saliling ni liling na. Olo do diba gabi apatis. Merasa tung matsaygok dosana. Tang hasesa abe di dok rohana. Contoh na met-met. Ah pardosa doaw. Dang tamaaw. Rotu gereja. Ah pardosa doaw. Dang tamaaw gabi situa. Dohotlan na asing. Ujung na dang tahilalabe sa sitong na tung matsay balga do holong ni rohan ni di mata na so marhaw jungani di hita. Dileo do Jesus Kristus anak na lau paluaw kita. Siyan parhatobanon sibolis. Asa gabi malua hita. Sonido nang di bangso Israel diturpukon. Dileon di bata do pakirimon di bangso nai. Marhite-hite baga-baga manang pemulihan. Pangapulion di bangsoi. Natao leonon na do Mesias na paluaho daging do tod di ni bangsoi. Siyan habuangan. Mamuka siyan Jesaya. Pido 40 saat rodi 55. O managinawaran di Deutro Jesaya manang masa pembuangan. Di sima ro baga-baga ni di bata taringo tu haluaon na sida. Taringo tu holong na natotong sohasuhatan. Asa gabi marhaujungan matutu. Akka pariron parhorsihan na niyay ni bangso Israel. Bangso na hinalomohon ni rohan ni diwata na hinaholongan nai. Dang begabe hatuban na sida. Alay gabi bangso na niyasian ni diwata rodi sa liling-ngiling na. Jala pangapulyo ni madok tu sude isi ni Jerusalem. Nunga marujung parukilon na sida. Ay nunga selesedo sanay. Ay nunga di jalo siya di bata. Silopit 2 sikat ni saluhut dosana. Boy di taida di ayat sada rodi ayat 2. Taida do si pangapulion na tung matsay bagas. Taringo tu holong ni rohan ni bata. Hata bangsoki. Pabotohon kepemilikan. Ia bangso Israel. Iba na do na punasa. Jala holong situtudo rohana mida bangsoi. Apuli hamu mabangsoki. Podaon pinasaan ni di mata tu akka panurirang na. Ay nunga di jalo siya di bata silopit 2 sikat ni saluhut dosana. Boy do pamaknaan siya ni. Manang pangarimangion. Ima apul-apul na ikon pasaton niya ka panurirang. Barita alas ni roha luaon na sida. Siyan parukilon na sida. 2 halilipat. Marlapatan na parjolo uhuman di habuangan na tung matsililing. Do di napaduahon. Haluaon siyan uhuman na saliling-ililing na. Nagabeteanon ni Jesus Kristus. Balos niyak kahajuk katota.
gabi maluan ang sude portibion, dapotan ang uluan na saliling-ililing na. Ayat tolu, dia muna manami na nami didok, suara na jauh-jauh di halongonan. Pauli hamu madalan di Jehovah, patigor hamu maadaran dalan balubong di debatata. Marlapatan, tau mulak do muse, tu debata, jala mulak debata mamasu-masu bang sonai. Marite-ite dalan, sian halongonan, manang padan gurun. Jala halongonan ni, naik kondalanan ni bang soi, dung haruar na sida, sian habuangan. Jala odo ikon pasidikon, akka hambatan-hambatan, laho macakkon harono si palua, uhut patigor adaran dalan balubong ni batata. Boy doon, tapatudos, tujow-jow na pinabotohon ni si Johannes Padidi di halongonan. Halongonan maggobaron, parnguluan ni Jolman ng harsang, kuring dohot, tuhil, molo sumarhite-hite asinirohan ni bata, jaladang, olo paubaroha, dang tubu agi ahape, naringgan di rohata, ala tuhil, harsang dohot, karing. Ayat 4, gohan na sarura, parejeton na sa dulog dohot betul-betul, jalagabi nahornop do na marnakop tuat, jalagabi rura, tanggurung ni dolok, rura maggobar honcol manapato ni asian, aladang marpakirimon, gulap manang jojot didokon, madesu manang masa depan suram. Dolok dohot butul-butul maggobarhon, hagijangon ni roha akan na mardosa, nagok ngulu pardagingon, ido baga-baga ni dibata, marhite-hite akka pandurirang na, rodo mesiasi paturehon salut nai, jalamanada ita diasi ni roha nai, marhite-hite, respon na dinggan, paturehon nang marhamu baon ni roha. Ayat 5, didokon, jadi patar mahamulion ni Jehovah, jala sangina sa sibuk marinasa, ay pamangan ni Jehovah do madok. Patar matutu hamulion ni Jehovah, badan ni debata, dang marhaujungan, ay debata do makatahosa, malua manasida marhite-hite Raja Koresi, na parwarhon barita aluaw ni bangso, ni debataisian Babel, jala Roma baga-baga naikon mulak do muse bangsoi, bangso na hinalongan di debatai, tutano parpadanan, tano nagok susu do situ aniloba, ima kanaan. Iro tahe, di tape, patureon ni debatado sude parnguluon ni pardagingon ng partodiot tape. Di baga-bagaon do Jesus Kristus Mesiasi, jala nunga dileo di tanah roh Jesus tu portibion, jala mate, dungihehe paluaw daging do todita, atong tajakon ma Jesus si paluahita, tapature mahuhut dirita, ay di bata parholong ni roh aro di saliling-liling na, nunga mga leho padan na uli dihita, imanguluan na saliling-liling na, aluaw ni todi do dagi kita, imabarita alas ni roh na manotong, ikon tapaingot-ingot, tapauba madirita, tapasada marohata, tapajonok manang parulauta, asa dapot hita aso nangani. Jakon majisusi, nang roh patureon sa luut na, narudut di ngolu ni hadusauta, gabi marhaso nangak kita. Jadi molorope Jesus na padualion, dang bebiar rohata, ay nunga dihokop, todita. Alani namang day nang nahinaulongan ni rohan ni bata. Ado si idauta, songo ni pola ni jamitaw na parjulo. Di bata marasi ni roha siyan saliling na, rodi saliling na. Napaduahon, di bata sa diri marbaga-bagahon, haluaw dihita. Napatuluhon, patureon ni di batado akarura, dot akadulok, ngulut tape, imanaso marpakirimon, huhut na porlusi asian, na mardusa, na dibagasa nagitsangon ni roha, patureon ni di batadoi. Jala hitape, ikon patureot tado, songon respon sian partodion parngulota hapor siota. Iko doolo hita di pature akarura nagabi col mana somar pakirimo kita gabi col mana mar pakirimon. Sian col mana gok dosa
do tagijangon ni roha, gabe jolma na marserep ni roha. Napaupaton, dapotan mahita di barita las ni roha, ima haluaon marhite-hite pangapulion, na nilehon ni dibata, siya nakabarita las ni roha, na tabigi marhite-hite hata ni dibata. Hata ni dibata, na so jadi gausan na, molodung marjaji ibana, hata nai, akana ni dok ni Jehovah, na majadi dok. Alani dia mu nama nami inanami. Tapature madirita. Marhite-hite yang mubaon ni roha. Asa unang manotong hita dihabuangan di hurungan ni sibulis. Unang oloibe tahi-tahi ni sibulisi. Di bataman tapasangap rodi saleling ngilingna ay ibana do paluaon hita. Jakon maibana di bagasan ngoluta. Amin martangyak kita. Mole ate rohanami di hotuhan. Dihatam na badiay. Asa gabi jolma na marpakirimo kami. Huhut hami ali di bata amanami. Radi patureon mo. Disalud akadalan nami. Asa tutu dapotan hami dihaluaon hanguluan marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan. Si Pangulo dohot si palua tog dinami. Amin.